Neis gweld bod yna gynulleidfa bach i gael yma heddi i drafod mater pwysig, sef referendwm ar yr Undeb Ewropeaidd. Ond na beth i'n lwcus iawn ohono fe hefyd yw bod ni rhywun gwybodus iawn yn Dr Elin Royals i roi ni ar ben ffordd a roi cyd-destun i ni hefyd. Gallwch chi gor'ch dwylo, pwy sy'n credu dylen ni fod yn aros fel rhan o'r Undeb Ewropeaidd? Corwch eich dwylo reit lan i fi gael gweld. Reit. Mae'n ymddangos bod mwyafrif chi fan hyn eisiau aros. Pwy sy'n credu dylen ni fod yn gadael yr Undeb Ewropeaidd? Yna ddoi law o'r stradel am fyna. A pwy sydd ddim yn siŵr to? Pwy sydd eto i wneud i penderfyniad ar y mater? Mae'n swnio felly fel bod yna farn eitha pendant i gael fan hyn. Ferched fan hyn y Berwyn, ddechreuon ni gyda chi. Nes ti roi dy law lan i weid bod ti o blaid aros yn yr Undeb Ewropeaidd? Pam i ti'n credu dylen ni fod yn aros yn yr Undeb Ewropeaidd? Achos da ni'n dibynnu ar yr grŵp i wneud masnachu efo peth. A Cepdros, da ni just un o'n ni, a da ni ddim o'r gryd dwi'n fel. Oce, gret, diolch yn fawr ti. Beth yw enw ti ddechrau? Aled. Aled, nes ti roi dy law lan, fynd fe, ti'n meddwl dylen ni fod yn aros yn yr Undeb Ewropeaidd? Wyt ti'n cael pleidleisio? Na. Bydde di ddim, ond ti dal yn meddwl dylen ni fod yn aros. Pam hynny? Achos fi'n credu mae economi ni, mae lot o pobl wedi rhagweld, lot o'r economist, fel London School of Economics a'r cyllideb y stwff yna, maen nhw wedi gweud bydd y Prydain yn colli 200,000 o jobs y stwff yna, a ni'n mynd mewn i recession, a ni'n gwybod ni ddim mewn recession eto, fel ni wedi cael o blaen. A hefyd, fi'n gobeithio mewn i maes gwyddonol yn y dyfodol, a fi'n credu, os ni'n torri ffwrdd o'r Undeb Ewropeaidd, bydd y rhyngweithio yna rhwng tîmau Ewropeaidd a Prydeinig methu digwydd achos yr stwff visa, mae'r cyllid wedyn yn broblem hefyd yn y maes gwyddonol. So fi'n credu os ni aros yn yr Undeb Ewropeaidd, bydd e'n lot mwy fuddiol i'r maes gwyddonol. Ewn ni'n draw at y stradau fel arall, achos chi oedd y dwylo lan oedd chi eisiau gadael yr Undeb Ewropeaidd i chi, fyna? Sa'n gwybod, fi'n clywed dodlegon economaidd, ac yn economaidd yn credu bod yn syniad da bod ni'n aros mewn. A wedyn ni'n, peth sy'n peri gofod i fi yw'r cwestiwn amdano hunaniaeth ni, fel i fi'n gyffyrddus iawn yn fod yn Gymro, i fi fi'n gyffyrddus iawn gyda'r syniad o fod yn Brydeinwr, ond sa'n timlo yn Ewropeaidd, a chwaith sa'n gyffyrddus gyda'r ffaith bod rhyw llywodraeth draw yn Brussels yn gweud beth i ni'n neud draw fan hyn. Sa'n licor, mae bron, mae sofraniaeth senaeth ni yn cael ei tanseilio o ni fi'n meddwl. So, i fynd yn ôl i'r ddadl economaidd, falle dyma'r maes mwyaf anodd yn y drafodaeth yma. Achos mae yna gymaint o ystadegau gwahanol yn cael ei roi o lefydd gwahanol. Achos un gwlad mewn ffordd sydd wedi gadael o blaen, a Greenland oedd fanna, ydy hwnna mond wlad mor fach. Mae'n anodd iawn i ni rhagweld beth sy'n mynd i ddigwydd tasa'r Deyrnas Gyfunol yn gadael yr Undeb Ewropeaidd. A felly mae pawb mewn ffordd yn defnyddio ffigurau gwahanol, a mae'n neud o'n rili anodd i ddeall beth sy'n mynd i ddigwydd. So, mae'r ochr i adael yn deud byddwn ni'n cael 350 miliwn yn fwy o bunnoedd i'r wlad yma tasyn ni yn gadael. So, fasa hwnna wedyn maen nhw'n deud yn bwydo mewn i'r economi, addysg, iechyd ac yn y blaen. Ond mae'r ddadl o'r ochr arall yn cyfeirio at nifer o ystadegau gwahanol ynglyn â be fydd y gadael yn golygu'r economi. Rhai yn deud bydd gennym ni ddirwasgiad yn digwydd, byddai'r 2 flynedd cyntaf anodd iawn. A mewn ffordd, mae'n anodd i ni wybod pwy fydd yn gywir, achos da ni ddim yn gwybod pa fath o drefniant fydd yn cael ei sefydlu efo'r Undeb Ewropeaidd, faint o amser fydd o'n cymryd i ni ail sefydlu cytundebau o gwmpas masnach yn y blaen. Felly mae yna risg sylweddol economaidd i ni adael. Mae'r ochr yn deud wneith o ganiatáu ni agor i ddatblygu cytundebau masnachu efo lot o wledydd eraill. Da ni ddim yn gallu cael cytundebau efo nhw ar hyn o bryd yn yr un ffordd llefydd fel India a China. So mae'n bosib mi fydd na fydd. Maen nhw'n deud bydd y rheoleiddio ar sectorau, ar busnesau bach yn llai, fydden nhw'n gorfod llai o reolau i be maen nhw'n gorfod wneud. Ond eto ar y llawr, os ydych chi'n gallu dadlau, wel, mae rhaid ni gael rhai rheolau hefyd ynglyn â sut mae busnesau'n gweithio. Felly, ydym ni jyst yn mynd i greu'r un math o reolau unwaith eto, a faint o amser mae hynny'n mynd i gymryd. So mae hwnna'n gwestiwn allweddol, dwi'n meddwl, a does o ddim ateb hawdd. Siwr i ti'n dod dros hwnna, fel rhywun sy'n erbyn yr Undeb Ewropeaidd a sy'n eisiau gadael, siwr i ti'n rhesymu hwnna? Mae yna risg i gael, ond fi dal eisiau gadael. Mae'r ffordd mae gwleidyddion wedi bod yn delio gyda'r mater, wedi bod yn hollol, wedi bod yn ridiculous, achos yn hytrach na gadael i'r ffigurau siarad, maen nhw wedi bod yn twisto popeth, mae'r bobl sy'n rhan o'r sefydliad yma, sefydliad Brydeinig,
maen nhw moyn aros yn yr Undeb Ewropeaidd. Mae'r BBC, mae gyda nhw gogwydd mor pro-Ewropean. Mae neb yn actually'n barod i roi llwyfan i'r dadleuon. A mae'r dadleuon eitha cryf i ddechrau off gyda. Mae'r diffyg democratiaeth hyn. Mae pawb yn siarad o'n gwledydd democrataidd yn cydweithio gyda'i gilydd. Ond o wneud hynny, chi'n cyfyngu'r democratiaeth. Chi'n cael gwared ar fy mhleidlais i. Fydda i'n pleidleisio, fy bleidleisiau si yn yr etholiad diwetha, yn etholiad Bai Caerdydd. A mae'r person, wel nes i ddim pleidleisio yn person nath ennill, ond nath yn bleidlais i gyfri, a mae'r rheolau'n cael ei gwneud oherwydd hynny. Pwy hawl sydd gan ddyn wedyn ni sydd heb gael ei ethol, newid y deddfa hynny sydd wedi cael ei pasio gan rhywun sydd yng Nghymru, sy'n nabod economi Cymru, achos ni yn siarad am ydy'r economi fan hyn. Pwy hawl sydd gan rhywun fyna sydd ddim yn adnabod sut mae Cymru yn ymwneud ag amaethyddiaeth, sut mae Cymru'n ymwneud â'i gilydd, pwysigrwydd Cymreicdod i ni. I fi, mae'r ddadl yn un gref dros adael. Diolch yn fawr ti. Na i ddod at Llyrelyn fynd, achos fi'n gwybod i ti'n grif o blaid aros. Falle gallu di ateb rai o'r pwyntiau yna falle, a wedyn ddawn i'r blaen fan hyn. Ie, fi'n meddwl mae lot o bobl sy'n meddwl bod Ewrop ddim yn berffaith, yn wedi o ran democratiaeth. A fi actually meddwl mae dyna un o'r peth gorau sydd wedi dod o'r sgyrsiau yma, bod ni wedi dechrau siarad am hwn. Ond fi'n meddwl be fi'n meddwl yw, os ti ddim yn licio fe, trio newid e, a fel ddim gadael yw'r ffordd i wneud hwnna, ond aros mewn a trio newid e. Nawr bod ni wedi gweld bod yna problemau, bod hwn wedi codi hwn, fi'n meddwl y peth gorau mae pobl ifanc lli wneud yw dechrau fel gweithio tu fewn i Ewrop i newid e. Fi'n meddwl bod ni wedi bod yn siarad lot amdano y Mangor yw bod ni'n siarad mewn achos ni'n meddwl fel mae lot o hawliau ni, so mae fel lot o hawliau fi fel menyw a fel rhywun sy'n gweithio, di dod o Ewrop yn lle cyntaf. Os ni'n gadael beth sy'n digwydd iddyn nhw, ydyn ni fel, os gyda ni ffydd bod y Llywodraeth Ceidwadol yn mynd i roi'r un hawliau ni, fel fi'n gwybod. Rhywbeth arall fel fi'n meddwl, fi'n teimlo bod ni'n gryfach mewn, fi'n meddwl bod ni'n gryfach gyda'n gilydd, a fi'n meddwl na beth mae lot o bobl ifanc yn teimlo yw mae Ewrop yn ei gymaint i fel helpu pobl dros y byd, enghraifft, achos Ewrop mae 14 miliwn mwy o blant i cael addysg, a fi'n meddwl fel ni'n hapus yn bod yn rhan o hynna, rhan o rhywbeth sy'n gwneud pethau da dros y byd. Felly fi'n meddwl i fi fel, eto mae'n dod lawr i teimlad, ond y teimlad y ffordd gwahanol, teimlad o eisiau perthyn a bod mewn yn rhywbeth sy'n gwneud pethau da, yn hytrach na eisiau gadael. Gret, diolch. Liw ti'n sefyll ar referendwm yr Undeb Ewropeaidd, wyt ti eisiau aros neu ti eisiau gadael? Bydd eisiau aros. A pam ti wedi clywed dadleuon o'r ddoi ochr fan hyn, pam i ti eisiau aros? Wel, does gen i ddim llawer o gwybodaeth, dydw i ddim yn gwybod llawer, ond teimlaf bod hi'n beth da i fod yn Ewrop a bod hi'n fwy sefydlog i fod yn hyn. Oherwydd fi'n teimlo fel os byddwn ni'n gadael, fel so fi'n siŵr beth bydd yn digwydd i hawliau ni. Beth yw enw ti? Dan i fi. Dan, a ble ti'n sefyll ar hon? Dwi mewn, 100%. Dwi ddim yn teimlo'n Ewropeaidd, ond dwi ddim yn teimlo bod rhaid i fi os dwi'n teimlo'n Gymraeg. Dwi ddim lawr yr hewl o Brussels, dwi'n gorfod dal fferi, dal tren, fflio draw, ond di hwnna ddim yn bwysig i fi. Mae'n well gyna i cael bod yna rhywun yn rheoli draw fyna, yn neud siŵr bod Llan Steffan ddim yn cael llawn grym drosto ni yma yng Nghymru. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig iawn bod oes, mae gennym ni Bai Caerdydd, ac yna mae'r penderfyniadau yna yn mynd i Llan Steffan. Ond mae beth mae Ewrop yn dweud, mae hwnna yn cael effaith arno ni fan hyn. A dwi'n meddwl bod hwnna'n holl bwysig. O ti eisiau aros yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd neu gadael? Aros. Aros, a pam hynny? Wel, dwi'n meddwl bod i ddechrau jyst angen edrych ar y pobl sy'n arwain yr ymgyrchiadol. Boris Johnson a Farage. Dyn nhw'n mynd enyn dy hyder di, neu? O na, maen nhw'n nytar. Odi, yw'r ochr draw ynddo, yw pobl fel David Cameron yn enyn dy hyder di, George Osborne? Dwi'n cywach o'i ond gen i fwy o hyder yn yr Undeb Ewropeaidd na sgyn i mewn pobl dda Boris Johnson yn arwain o la. Ond beth am yr problemau yma sydd wedi cael eu codi, hynny yw diffyg democratiaeth yn un peth? Gen i'n problem efo Ewrop o gwbl ar y funud. Dwi digon hapus. A os ydyn ni yn pleidleisio i adael, gawn ni ddim dod nôl. Os ydyn ni'n gweld bod o'n mistake, allan ni'n just mynd, sorry, gawn ni dod nôl. Bydd o'n broses wneud gymryd blynyddoedd, achos byddwn ni basically cefn y ciw. Diolch yn fawr. Fi'n credu nawn ni gloi trwy ofyn i chi fod Mr Megs. Siwr i chi'n meddwl mae'n mynd i fynd ar Mehefin y trydydd ar 20? Beth ma'ch greddf chi'n gweithio yn i chi? Mae Prydain yn mynd i benderfynu. Pwy sy'n meddwl fyddwn ni yn pleidleisio i aros yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd?
ar fy hefyn y 30 ar 20. Be chi'n meddwl? Chi'n meddwl bod ni'n mynd i aros? Dwi'n meddwl bod pob llaw lan fyna. Felly ni'n brydol meddwl mai penderfyniad i aros fydd hi yn y pen draw. Wel, fi'n credu, nawn ni gloi hyn fyna. Diolch yn fawr iawn i chi gyd heddi am ddod i gyfrannu'r drafodaeth yma. Braf iawn clywed eich lleisiau chi, achos di ni ddim yn aml yn cael cyfle i glywed lleisiau pobl ifanc ar y testyn yma. So diolch am ddod, diolch Elin Royals hefyd am ymuno ni, a diolch i'r Urdd.